ဒီနေ့ပို့ချမဲ့သင်ခန်းစာကတော့စတုထနှင့်ရုက္ခဗေဒအထူးပြုကျောင်းသားကျောင်းသူများအတွက် Module Number Board 4105 Research Methodology သုတေသနနည်းလမ်းဗေဒဘာသာရပ်မှာ Introduction အကြောင်းပဲဖြစ်တယ်။ဒီအကြောင်းကိုမပို့ချခင် Research ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုပထမစွာရှင်းပြမယ်။ According to the Western New International Dictionary, research is defined as a careful or critical inquiry or examination in thinking facts or principles, a diligent investigation to ascertain something. Western New International Dictionary အရသုတေသနဆိုတာစုံစမ်းမေးမြန်းခြင်းအချက်အလက်များကိုရှာဖွေလေ့လာခြင်းအဓိကကျတဲ့အရာတို့ကိုအသေးစိတ်စမ်းစစ်ဝေဖန်ခြင်းတို့ကိုခေါ်တာဖြစ်တယ်။တစုံတရာကိုဝရိယရှိရှိတည်တည်ချာချာစုံစမ်းလေ့လာခြင်းပင်ဖြစ်တယ်။ This definition suggests that research is not merely a search for truth, but an intensive, purposeful, and prolonged search for additional information. သုတေသနဆိုတာအမှန်တရားတစ်ခုတည်းသက်သက်ကိုသာရှာဖွေခြင်းမဟုတ်ပဲတစုံတရာအားရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိနဲ့နှံ့နှံ့ဆန်းဆန်းရှာဖွေလေ့လာခြင်းဖြစ်တယ်လို့အဓိပ္ပာယ်ဖွင့်ဆိုကြတယ်။ဒါအပြင်အချက်အလက်များထပ်မံရရှိဖို့အတွက်ရှာဖွေမှုကလည်းအချိန်ကာလကြာမြင့်မယ်ဆိုတာကိုသိထားရမယ်။ Research comprises defining and redefining problems, formulating hypotheses or suggesting solutions, collecting, organizing, and evaluating data, making deduction and induction and reaching conclusion. သုတေသနတစ်ခုမှာပြဿနာရဲ့အနက်အဓိပ္ပာယ်ကိုဖွင့်ဆိုခြင်းနဲ့ပြန်လည်ပြုပြင်ဖွဲ့စည်းခြင်းသုတေသနအတွက်ကြိုတင်တွေးတောကြံစခြင်း data ကောက်နှုတ်ချက်များကိုစုဆောင်းခြင်းအချက်အလက်များကိုစုစည်းခြင်းသုံးသပ်တင်ပြခြင်းတို့ပါဝင်တယ်။ခြုံငုံယူဆခြင်းနဲ့ကြိုးကြောင်းဆင်ခြင်မှုကို conclusion တွင်ထည့်သွင်းရေးသားဖော်ပြရမယ်။ Finally, carefully testing the conclusion to determine whether or not they fit the formulated hypothesis. နောက်ဆုံးအနေဖြင့်တွေးဆယူဆချက်များမှန်ကန်မှုရှိမရှိဆုံးဖြတ်နိုင်ရန်အတွက်ဂရုတစိုက်စစ်ဆေးခြင်းတို့ပြုလုပ်ရပါမယ်။ Research is vital and essential in the development in almost all aspects of human life. In education, in office of science, industry, commerce and trade, government and administration, arts and literature, transportation and communities. သုတေသနဆိုတာလက်ရှိလူမှုဘဝတိုးတက်ရေးအပေါ်အလွန်ကြီးမားတဲ့အကျိုးသက်ရောက်မှုရှိတယ်။သုတေသနဟာပညာရေးသိပ္ပံဆိုင်ရာနယ်ပယ်အားလုံးစက်မှုလုပ်ငန်းကုန်သွယ်ရေးနှင့်ရောင်းဝယ်ရေးအုပ်ချုပ်ရေးနှင့်စီမံခန့်ခွဲရေးစာပေနှင့်အနုပညာတည်ယူပို့ဆောင်ရေးနှင့်ဆက်သွယ်ရေးစတဲ့လူမှုဘဝဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ရေးကဏ္ဍအားလုံးဒီပါမှာအလွန်အရေးပါပြီးမရှိမဖြစ်လိုအပ်တယ်။ To write a single book on research method that could cover office of science, art and other fields of humanities like law, economics and commerce is almost an impossible task. သုတေသနနည်းလမ်းများရေးသားထားတဲ့စာအုပ်တစ်အုပ်ဟာသိပ္ပံဝိဇ္ဇာနှင့်လူမှုဘဝနယ်ပယ်မှာရှိတဲ့ဥပဒေကုန်သွယ်ရေးနှင့်စီးပွားရေးစတဲ့နယ်ပယ်များအားလုံးကိုအကျိုးဝင်အောင်ရေးဖို့ဆိုတာအလွန်ခက်ခဲတဲ့ကိစ္စရပ်တစ်ခုဖြစ်တယ်။ Many ways, means and methods of research are subject taught in university. သုတေသနနဲ့ပတ်သက်ပြီးနည်းလမ်းတွေအဓိပ္ပာယ်ဖွင့်ဆိုချက်တွေနည်းစနစ်တွေအများကြီးရှိတယ်။ဒါကြောင့်တက္ကသိုလ်တွေမှာ research methodology ဘာသာရပ်တစ်ခုဖြစ်သင်ကြားပေးလျက်ရှိတယ်။ Our subject မြန်မာ English, History, Geography, Psychology, Anthropology. ဝိဇ္ဇာဘာသာရပ်တွေကတော့မြန်မာစာအင်္ဂလိပ်စာသမိုင်းပထဝီဝင်စိတ်ပညာမနုဿဗေဒစတဲ့ဘာသာရပ်တွေပါဝင်တယ်။ Science subjects botany, chemistry, physics, geology, zoology. သိပ္ပံဘာသာရပ်မှာဆိုရင်ရုက္ခဗေဒဓာတုဗေဒရူပဗေဒ
Bhumi Beda, Tata Beda Ru Piete. Other subjects: law, education, commerce, economics and management. The Chapada Yadri Piete, Uberi, Pinyayi, Wanesa Beda, Sibayi Ne, Siman Kangway Sare, Padaya Bonsone, Bawinjare. Research in science. The history of human development is deeply related to the history of research. Progress of mankind is the outcome of research. Taipan Pinyaya Saya Tudetanama, Lumu Bawa, Tota Mutamaine, Tudetana Tamain Changluha, Nana Nene, Tate Win, Sasa Patalia Shige. Tudetanaye, a Joya Leja, Ludam Yunemia, the Piedi, Piangle Tota Labongo, Lila, Tishinane. No progress without research in all human endeavors. Amanda Gayapian, Ludarie, Joban Atomuha, Tudetanari Mapashibe, Tota Lanaima Mahobu. Science need continues for acquisition of new knowledge to add and relate to the information in hand. Taipan Pinyane Patate, Kanaraima, Buhututa Tidwego, Shapwe Minyan Yimpi, Trin Chelem Yago, Lewe, Paisai, Yashitabu, Luade. A research classified by 1, 2 or more types depending on the nature of its purpose and method. Tudetana Takuha, Tabawa Chandiane, Nisane for Mudivi, Ponsantamio, Namio, Damamaho, Dita Pore, Ponsandre Pine, Myosa Quetanine. Basis and applying research is found to go together in one research. Amya Apin, a chegan Tudetanane, Toncha Tudetanaruha, a Tutakwa, Bouncy, Puesi Tara, Piete. Applying research is born out of basis research finding. Takatayama, Toncha Tudetanariha, a chegan Tudetana, Shapwe Twishi Jagani, Yashilare, Yalabe, Piete. Researchers must always try to meet the following major requirements. Tudetana Pilotuha, Alpobia, Atika, Lu Echemiago, Yashi Sebo, Anyeren, Jopan, Losanyame. Problems for the research. Tudetana address Pipolame, Piatana Rego, Pishinayame. Means and techniques together, they require data and literature. A taibane, Nipinya address, Luede, Chelamiane, Minyanko Game, Saudego, Susanyame. Interpretation or processing on analysis of the acquired data. Yashitare, Chelamiago, Quetan Sapiatin, Tamamo, Season Timpiatin, Tamamo, Anatabe, Pianso Genogo, Buloyame. Reportings of the finding, reports or thesis. Twishi Jamiago, seeing can Yeda Timpiame, Sare Achamia Pawine. Kusalabi, what is research? Tudetana Sura Palace or Jangu, Shimpiame. Definition. Research is the formal, systematic application of scientific method to study specific problems. Tudetana go, David Mumu Pinsopiame Soyin, Tudetana Sura, Piatanamiago, Titi Jaja, Sansi Lila Nayan, Taipanija, Seasoning the Jab, Hot Talk Champion, Piete. Is a scientific process or investigation or experimentation that involves systematic collection, analysis and interpretation of data to answer a certain question or solve a problem. Tudetana, Taipanija, Susan Sharpway, Tamamaho, Santa Lila Jembe, Piete. Eri Lila Murima, Sanitaja, Susan Jin, Quetan Sapia Jene, Piatana Taku, Sharpway, Shilling Potochin, Tamamaho, Piatana Diego, Pieshimbi, Chelamiago, Tape, Pianso Jendo, Pawinjare. Is contacted with the purpose of finding answer to questions through the application of scientific procedure. Now take better you are Tudetana Sola,
သိပ္ပံနည်းကျပြုလုပ်ပုံနည်းစနစ်များကိုအသုံးပြုပြီးမေးခွန်းတွေရဲ့အဖြေတွေကိုဖော်ထုတ်ရန်ရည်ရွယ်ပြုလုပ်ခြင်းဖြစ်တယ် Start from a question or a problem or sense of နောက်တစ်မျိုးအဓိပ္ပာယ်ဖွင့်ဆိုရရင်သုတေသနဆိုတာမေးခွန်းတစ်ခုဒါမှမဟုတ်ပြဿနာတစ်ရပ်ကိုစတင်ဖြေရှင်းပေးခြင်းလို့သိထားရမယ် Purpose of the research Describe, explain, understand, foresee, predict, criticize, expand, and analyze varieties of existing knowledge, phenomena to discover new facts or new techniques. သုတေသနရဲ့ရည်ရွယ်ချက်တွေကတော့ရေးသားဖော်ပြခြင်းရှင်းလင်းဖော်ပြခြင်းကြိုတင်နားလည်သိရှိခြင်းကြိုတင်ခန့်မှန်းခြင်းဝေဖန်ဆန်းစစ်ခြင်းဘ ഹു တုဒတွေကိုကြည်ကြဲပြန့်ပြန့်သိရှိနားလည်ခြင်းဘ ഹു တုဒတွေကိုဖြန့်ဝေပေးခြင်းနဲ့အချက်အလက်နည်းပညာသစ်များကိုရှာဖွေတွေ့ရှိခြင်းတို့ပါဝင်တယ် Characteristics of good research Original, systematic, analytical, unbiased, logical, objective, scientific, accurate သုတေသနကောင်းတစ်ခုဖြစ်ဖို့ဆိုရင်အရှိတိုင်းလေ့လာခြင်းဒီစနစ်ကျနာခြင်းခွဲခြားစိတ်ဖြာခြင်းဗတ်မလိုက်ခြင်းယုတ်တိရှိခြင်းရည်ရွယ်ချက်ရှိခြင်းသိပ္ပံနည်းကျခြင်းတိကျမှန်ကန်ခြင်းတို့ပါဝင်ရမယ် Scientific method Sir Francis Bacon 5061 to 6026 regarded as the fathers of modern experiment science Francis Bacon ဟာခေတ်မီသိပ္ပံနည်းကျစမ်းသပ်ချက်များရဲ့ဖခင်လို့သိထားကြတယ်။သူရဲ့စူးစမ်းရှာဖွေခြင်းမှာလက်တွေ့လှုပ်ဆောင်ချက်၃ချက်ရှိကြောင်းအခိုင်အမာပြောဆိုခဲ့တယ်။ 1. He must observe and choose his facts. သူရှာဖွေတွေ့ရှိခဲ့တဲ့အချက်လက်များကိုလေ့လာတဲ့ရွေးချယ်တယ်။ 2. He must found a hypothesis which links them together and provides plausible explanation about them. နံပါတ်2သူဟာအချက်လက်များကိုဆက်ဆက်ပြီးတွေးတောယူဆချက်များနဲ့အဲ့ဒီအကြောင်းအရာများကိုကြိုးကြောင်းဆက်ဆက်မှုရှိကြောင်းရှင်းလင်းတင်ပြခဲ့တယ် 3. He must carry out numerous and reported experiments or investigation to prove or disprove his hypothesis. နံပါတ်3သူဟာစမ်းသပ်လှုပ်ဆောင်ချက်များကိုထပ်တလဲလဲလှုပ်ဆောင်ခြင်းဒါမှမဟုတ်မှန်ကန်ကြောင်းသက်သေပြနိုင်ရန်စုံစမ်းစစ်ဆေးခြင်းဒါမှမဟုတ်သူ့ရဲ့ hypothesis မှားယွင်းခဲ့ရင်မှားကြောင်းထင်ရှားပေါ်လွင်ဖို့ထပ်တလဲလဲလှုပ်ဆောင်ခဲ့တယ် This is an assess the basis of the scientific method we know it today. ထိုအရာများဟာယနေ့သိရှိနေတဲ့သိပ္ပံနည်းကျနည်းစနစ်ရဲ့အခြေခံအနှစ်သာရဖြစ်တယ် General procedures of the scientific method သိပ္ပံနည်းကျသောသုတေသနလုပ်ငန်းမှာအောက်ဖော်ပြပါအဆင့်များပါဝင်တယ် 1. Selection, formulation and definition of a problem ရွေးချယ်ခြင်းတိတိကျကျပုံသဏ္ဍာန်များဖော်ပြခြင်းနှင့်မိမိလေ့လာသည့်အကြောင်းအရာဖော်ထုတ်ခြင်း 2. Doing literature surveys ကိုးကားမည်စာအုပ်စာတမ်းများနှင့်တိုက်ဆိုင်စစ်ဆေးခြင်းတို့ပါဝင်တယ် 3. Execution of research procedure and research design သုတေသနလုပ်ငန်းစဉ်နဲ့သုတေသနပုံစံကိုအကောင်အထည်ဖော်ခြင်း 4. Analysis of data evaluation အချက်အလက်များကိုခွဲခြားစိတ်ဖြာသုံးသပ်ခြင်းဒါမှမဟုတ်ဝေဖန်ဆန်းစစ်ခြင်း 5. Drawings and stating conclusion report မိကုံးချုပ်ရေးသားဖော်ပြခြင်းဒါမှမဟုတ်မှတ်တမ်းထားရှိခြင်းတို့ပါဝင်တယ် Classification or research according to purpose, according to method, according to statistical content သုတေသနကိုအမျိုးအစားခွဲခြားမယ်ဆိုရင်ရည်ရွယ်ချက်အတိုင်းပြုလုပ်တဲ့သုတေသနနည်းပညာဆိုင်ရာရည်ညွှန်းပြုလုပ်တဲ့သုတေသနကိန်းဂဏန်းပါဝင်မှုအရာပြုလုပ်တဲ့သုတေသနစတာတွေဖြစ်တယ် Classifications or research according to purpose
1. Basis research. 2. Applying research. 3. Evaluation research. 4. Action research. 5. Research and development. ရည်ရွယ်ချက်ပေါ်မူတည်ပြီးပြုလုပ်တဲ့သုတေသနအမျိုးအစားကိုခွဲမယ်ဆိုရင်အခြေခံသုတေသနအသုံးချသုတေသနအရေးအသွေးစမ်းစစ်ခြင်းသုတေသနလက်တွေ့ပြုလုပ်တဲ့သုတေသနနဲ့ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်မှုတို့ပါဝင်ရမယ် Classifications or research according to method. 1. Historical research. 2. Descriptive research. 3. Correlation research. 4. Experimental research. နည်းလမ်းပေါ်မှာမူတည်ပြီးပြုလုပ်တဲ့သုတေသနအမျိုးအစားကတော့နောက်ခံသမိုင်းကြောင်းဆိုင်ရာသုတေသနသရုပ်ဖော်ရေးသားတဲ့သုတေသနအပြန်အလှန်ဆွနွယ်မှုသုတေသနလက်တွေ့စမ်းသပ်ပြုလုပ်တဲ့သုတေသနတို့ဖြစ်တယ် Classifications or research according to statistics content. 1. Quantitative research method. 2. Non-quantitative research method. ကိန်းဂဏန်းပါဝင်မှုပေါ်မူတည်ပြီးပြုလုပ်တဲ့သုတေသနအမျိုးအစားတော့အရေအတွက်တိုင်းတာတဲ့သုတေသနနည်းစနစ်နဲ့အရေအတွက်တိုင်းတာခြင်းမရှိတဲ့သုတေသနနည်းစနစ်တို့ပါဝင်တယ် ကျောင်းသားကျောင်းသူများအနေနဲ့သုတေသနတစ်ခုပြုလုပ်တော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်လှုပ်ဆောင်မဲ့သုတေသနအမျိုးအစားကိုတေးသေးချာချာသိရှိနားလည်ထားဖို့လိုတယ်အခုဆိုရင် research methodology မှာ introduction ကိုနားလည်မှာရှေ့ဆက်မဲ့အခန်းတွေကိုလေ့လာမှာရှင်းလင်းလွယ်ကူမှာဖြစ်တယ်သုတေသနလှုပ်ဆောင်ခြင်းဟာခေတ်မီဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်တဲ့နိုင်ငံတစ်နိုင်ငံအတွက်မရှိမဖြစ်လှုပ်ဆောင်ရမယ့်လုပ်ငန်းစဉ်တစ်ခုဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ဒီဘာသာရပ်ကိုသင်ကြားနေကြတဲ့ကျောင်းသားကျောင်းသူများအနေနဲ့တေးသေးချာချာလေ့လာမှတ်သားပါလို့ပြောကြရင်သင်ခန်းစာရဲ့ပို့ချချက်ကိုဒီမှာပဲရည်နာလိုက်တယ်